Hey, what happen? Unu deh here. Unu deh wait fi mi. Unu miss mi. Well, I'm going Grand Cayman this Friday. Who wanna see me? I'm gonna party for the weekend in Grand Cayman. I know the 23rd, Buckle Much Buckle. That a the following week. You know, a whole heap of things mi have coming ahead. What happen? What happen? Unu alright? Right, 'cause the amount of something I do from morning. Tidy up, wipe, sweep, dust, wash. Bwoy, mi a tell yuh, to box that I'm still not done, you know. I'm seh mi a come call to unu. Happy, mi happy fi miself too. Who seh dem happy fi mi? Ray! Mi bumbo. I'm happy too. Mi nuh see name. I'm happy too, darling. Yeah, man. Mi need a little 3 day, 4 day, one weekend with two parties. So, all of the Cayman gyal dem, unu look out for Queenie this weekend. This weekend. I'm excited. Who wanna come with me? Any Cayman Island woman deh pon this, man? Anyone from Cayman on the live? Mi bumbo, 400 people over here. Unu a gwaan wid unuself, unu miss mi. Mi come fi go live wid unu, but mi tired. Yeah, baby. What? I'm in my room. A weh yuh a gi mi? Oh, the camera turn upside down. All mi nuh easy, you know. Wow. Eh? It look brand new. Are you live? Yeah. Oh, mi get start. Thank you, baby. Nice. You're welcome. What a surprise. Thanks, Lady London. You're welcome. So yuh nuh call Paul when seh? I know, I'm gonna call him. No, no, no. Wow. Alright. Eh. Him alright for true. Alright, thanks. Mi give Luna one of my sardines, so she good. Oh, God. Mr. Rocky. Oh, the fan turn out. When I see something turn upside down, watch my big face. Hey! Mi seh from morning, mi deh a work, you know. But I done so much. I'm a work, work, work. And then mi nuh eat from morning. Mi eat two egg, two boiled egg. And London do jacket potato fi mi with tuna and weh likkle stupid something name cheese. But mi nuh have no appetite right crazy. Some Thursday mi sick, you know. Sick like a dog, mi bumboclaat. Right crazy, mi drink lime, honey with ginger and garlic, and mi seh, it just barely alright now from Thursday till now. So it nuh mek mi nuh have no appetite, but I work out rass, tidy up, dust, wipe down, wash. Mi go have myself today. And yuh know mi a go Cayman, Lord. Mi tek play like bloodclaat taxi to death. Right, crazies. Who memba when mi never have no stay? Who know mi from dem time deh? And mi seh, anytime I get mi stay, mi a go tek plane like taxi. Mi seh, a man to my word, you know. And so seh, what somebody seh dem love mi? My MY, my lamb. Hello. What happen? How dat a queen wave mi? Mi can't see unu name 'cause mi can't find likkle stupid eyeglass again. Yeah, but mi beard. Unu nuh see seh mi beard, mi look beard? Mi just done work. Mi have one more clothes, load of clothes put inna machine. Come. Come on. Come. Gi mi 50 pound nuh. Nicole Town, gi mi 50 pound nuh. What kind of statement is that? A seh yuh beg dry? All if yuh did a beg, gi mi 50 pound nuh. Dat alone mek mi woulda run nuh. Mi 50 pound a fi go a foreign wid mi girl. For my vacation. Unu nuh see seh mi look poorly? Jesus Christ. Tired of that hairstyle now, man. Hello. Auntie Queenie. What happened? Hello, darling. Fine, thank you. How are you? You know already, you're real fans, you know? How this, what's the name again? What happened? How are you? Delano, what happened? Bless up yourself, lady. Jesus Christ. Who ready for the collab with Nikki? You want we head to backside and my Nikki song. Queenie, my love, my life. I love you 10 times more. What, my baby girl, you alright? Yes, darling. Nice to hear from you. How you doing? Auntie, I'm here. I'm in my nice house, you know, my nice palace. Yeah, you're not, how you mean, girl? Your nice palace. How you mean? Make use of your palace. Yes. Whatever is yours, you make use of it. 'Cause some people have fi dem one and want your red eye fi dem one. You have to appreciate your, and appreciate my palace. Right. My Auntie Queenie, I need to talk to you, yeah? It's my birthday soon. Yeah, I want you to come on my birthday. What month is your birthday? December. Mi a hear December, girl. What date? The 17th. Okay. Alright, baby girl. You have my number, you want? No. I'm keeping a party on the 14th. And I want you to come. Alright, baby girl. Try and find me. Get my number from Marika. I don't. So, oh, yeah, get the number, baby girl. Send it to me. Oh, you know. Please. Well, please. Mi nah Five remember. Star. My name is Five Star. Alright, you DM me. I'll check my DM, okay? Alright then, darling. Mm. Creed Wave. Oh, I love you. Everything I need. Alright, baby. Cool. Yeah. Girl, girl power. All I want hear the Nikki song now. Unu still tell mi wah gwaan, man. Unu ready for the collab with Nikki? 'Cause mi know unu still Yeah. want, you know. Yes. So nice. Yeah, man. Later, baby. Thank you. Bye. Charlie, show mi love. Big up yourself, my darling. Come celebrate if God spare my life and mi deh and come celebrate your party with you. Teen December, Teen Sadri. Yes, Royal Crazies. So I'm here, taking it step by step, rebuilding myself. You know, I put out the music dem, and I know my birthday is in 3 weeks' time. Mi a go be 54, 5. Mi nuh know what fi do for my birthday. I'm excited for my birthday, but mi still don't know what fi do. What unu think mi shoulda do? 55 a big milestone, you know. Mi a seh fi keep one party. It a take so much to keep a party, but then, you know, it's my 55, and then I don't know what I wanna do. What you lot think I can do? Riddle me diddle, riddle me that. You want feel like Nikki? Remember Nikki a Sadji girl too, you know. Boom. Where Sadji team dem deh? I would, dem a seh about 35. No, mi a 55. Mi look good, but mi a 55. Thank you. 50. All who afraid fi talk, dem a how much a bat. Yeah, I'm 55 in 3 weeks' time. So mi done a claim it already. But unu can tell mi what unu think mi shoulda do. Mi look 70, you come off of my page. Nobody nah ask you fi be rude. Mi a 55, weh yuh put mi inna, come off of this bloodclaat. Gweh! Block you. Yeah, you too nuff. Nobody nuh have no time for that now. Mi go through bloodclaat enough, come lick out my batty hole. Bumboclaat, low mi. Low bloodclaat. Mi, weh yuh want mi pussy step fi nyam? Unu nuh have enough a bloodclaat tear down and angle mi like dog shit. All mi angle unu back like pig bloodclaat shit. Unu nuh satisfy. The fuck yuh a tell mi about mi a 70? Oh, yuh look 70. Who fucking cares how much I fucking look? I am 55. So when you're trying to be fucking insultive, I could look like 100. in your opinion, but fucking who ask you for your and ask for fucking opinion? Bumboclaat. Alexa, Queenie, stop getting excited. Calm down, Queenie. I can't find my song. Mek mi play my song for unu. Yeah, right, Crazy. Mi just a bless unu up, mek unu know seh mi alright. And the likkle flu did wrap mi up wicked. Even Stone Love when mi deh Stone Love and poor little bloodclaat. Mi could even, mi nuh have no taste inna mi mouth. A who this a seh a dem join mi? Who waan talk to mi? Someone waan dem seh hi to Queenie? Dem too bloodclaat nuff. Low, my man. Mi chop yuh father cocky fi bloodclaat sausage. It look like mi chop unu pupa cocky fi chop. Nuh tek no bloodclaat set from mi. Mi have enough a unu now. Hello. I'm fine, baby. Hey. Where you calling from? Nuh hear a thing weh I seh. Where are you calling from, darling? Hmm? No time for this stuff. Yeah, right, Crazies. 5 years ago when it was quarantine, everybody a bawl seh quarantine this and quarantine that, and COVID. COVID still exists. They just, at the time, dem give people to put the name pon it and create excitement. But the flu, weh mi did have from Thursday till now, mi call all the ambulance to blood. Mi love Queen. Why you crazy? I pull out a piece of bald head. And mi a seh, no man, a corona the same way. True dem nah, dem done use we already and do what dem waan do with corona, you know. So, it's all good. That it, mi come fi tell unu seh mi a go a Cayman. Unu nuh see likkle sickness inna mi face? Alright, that's a show. Don't tell the police. Mi nah lie, right, Crazy. Mi so overjoyed. Watch out. And Nikki seh she a go do a collab with mi. And not you, Alexa. Yeah, you know, God and time, and mi just deh a tek it one day at a time, sweet Jesus. Every time I remember seh mi a go get to a collab with Nikki, mi seh, Queenie, calm down, calm down. Mi waan jump through the bloodclaat roof, you know? And it just show you why yuh own a yuh own, and when I did not dash way, and everything is for the moment, and today for me and tomorrow for you. Mi a go through my karma inna life now, so mi haffi just tek my karma and tek it as a lesson. I know seh mi have life, and the greatest thing is life, and my personality will take me a long way. You see, the people dem waan see me all over the world because Queenie is a household name. And anyone want me to be their brand ambassador, to do all the likkle promotion dem, keep unu likkle local business, and like some a unu a bumbo hole when mi put unu building business pon the top. Mi a go and peep out of the left eye and quit the right one. Reach out to unu. Unu nuh remember mi, but some a unu don't remember where I come from. But it's a part of life. You have people who just don't want to remember. All when dem remember, dem just don't want to remember. Who seh fi add dem, add me. Yeah, Winston, what happen? Queenie, you superstar. It's true, I am seh. Oh, what that look that just saw? Yeah, Winston, Winston, mi a superstar fi truth, Winston. Winston, don't mek mi cry. When mi seh Winston, you see me, mi so humble, you know. And that's why nobody can break me. I don't care about the world and dem bloodclaat mama weh dem waan have. Mi just settle inna my lane and my world and want my own and my own. And you know, mi remember last year when Nikki come pon the TikTok, you know, and seh, give mi the likkle power up. And dem class mi along di journey. Yuh see, a year after di same Nikki come back. Come gi mi dat Queens of all queens, how you feeling, girl? Mi seh, di way mi excited. Mi haffi seh, Queenie, call mi, don't get it yet. It's so nice. This was a good, good buss, a good, good tek. Now, it's all last week. Dem tek weh mi weapon. Mi coulda fall inna depression. Mi coulda have mental breakdown, yuh know. And mi just hold it like a G and talk to God and seh, Father God, I wonder if yuh see how much something mi one go through. Father God, I wonder if yuh see seh mi a laugh and lef everything to yuh, Father God. Father God, after a storm, there nah go be no calm. There nah go be no calm and no peace fi mi. So, Father God, weh yuh waan tell mi now seh my term nah come? My term a come. And after mi reach 55, unu watch. Just mark my words. 3 weeks from this, watch milestone when mi a 55, what God a do. I don't know, but God is gonna just sweep mi and just have mi just, yuh know, amen. Enough mi go through, yuh know. Three quarter a di other half a Martha bloodclaat scarf has never been rassclaat to all a mi. Yuh know, big up mi cousin Lion Melter in America. Like how yuh reach out to mi cuz. See to it dat yuh cousin stable. But yuh know mi seh crazy. Crazy. Yeah. Crazy. When yuh hear dat from di depths of my belly bottom, yuh know di queen is fucking here. Have no motherfucking fear. So just big up unu self, our crazies. Blessed be thy name. Love you, Queenie. Thank you. Love all a mi right crazies dem. Yuh know, big up Shife a Canada. Big up di Canada gyal dem, Maple Leaf gyal dem. Grammy time. Mek mi tell yuh something. Yuh know what my friend said to me yesterday? She said, Queenie, yuh a fi wi queen. It nuh matter weh dem waan seh yuh do, and it nuh matter weh dem waan seh bout yuh. Yuh see, anything weh dem, yuh a fi wi bloodclaat queen. Big up all a mi queen power dem. All a di clean fat pussy gyal dem weh know seh mi a represent fi girl power wid mi nice, beautiful self from here. Yeah. Big up unu self, man. Mi appreciate unu. Winston, I appreciate it. Delana, yuh know, mi love how unu support mi. Mi a get emotional. No matter how mi cuss unu, mi appreciate unu. 'Cause yuh know what? All, if unu cyaan stand mi and things weh mi seh, unu still click on a fucking something. Yuh think seh if mi did turn on mi phone, I nuh see nobody pon it, mi woulda sit down and start talk to myself? No, I wouldn't have. That's why mi nuh go over bloodclaat TikTok, 'cause mi nah stay pon TikTok wid 10 somebody. Not me. Five somebody. Not fucking me. This a my playground. And mi appreciate unu. Mi so bally, bally. Queenie, shut the fuck up and talk now, man. Yeah. Mek mi tell unu something about my riot crazy dem. Mi set mi team and di foundation. And yuh see when di world up on my head, I'ma click mi phone. Unu know mi appreciate unu, unu listen to mi. That is a huge, Queenie, don't cry. Queenie. Yes, back to the fucking reason now. Yes, Some people seh mi abuse dem. I never abuse no one who don't abuse me. I am not mad. I might be crazy and excited, but I'm very sturdy. Mi nah go get up and accuse and abuse nobody who don't abuse me. Now, this a mi therapy, mi a mi own therapy. Di bloodclaat therapy people dem want therapy too. No, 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 sorry fi mi. Yeah. Dem seh, oh, mi abuse unu. Mi nuh get up and abuse no bloodclaat body weh nuh abuse mi. 'Cause there's no way Nice Nice mi a go deh pon mi live and soon a support mi and rude to unu. A must rude unu fucking rude to mi. Unu think mi a yes bloodclaat gyal. Mi haffi go out deh go find mi own a mistake and learn off a my mistake. Mi nah learn off a no big pussy gyal mistake or no thinking cheesy cocky bloodclaat bwoy mistake. Go suck unu mother. Weh di bloodclaat unu feel like? Unu siddung one side a bloodclaat congregation, but, oh, Queenie, listen to unu mama bumbo bloodclaat. Mi nah listen to nobody. Mek mi bawl off a my bloodclaat downfall. Mi a dads, mi a bad bloodclaat gyal. No matter how bally bally, mi bad. And in all fairness, mi never get up one day and diss nobody unless dem disrespect mi, 'cause I am not a fucking disrespectful woman. I am very, very, very protective of myself. So if unu seh something weh mi nuh fucking like, mi a go tell unu 10 bloodclaat something weh unu don't like. So yesterday, mi a reason wid mi friend and she a seh to mi seh, oh, mi angle mi people dem. But mi seh, no, I don't. I angle who fucking angle mi. Mi angle who waan tek mi fi yes gyal. Mi angle who waan tell mi seh fi tell mi seh mi fi live fi dem life how dem waan mi fi live dem life. If unu did see my bloodclaat future, mi never see my future, so unu come suck mi. Mi see weh a happen now. Mi a nuh bloodclaat reader woman. So mi never see fi mi future. So all who cock up dem stinking cockaclaat and so nuh see my future and a come talk bout mi did fi listen to unu. Nuh favour monkey bumboclaat to bloodclaat. Mi a nuh yes gyal. Why yuh think seh mi reach so far inna life? Mi mek mi decision dem based off a mi. But mi just waan mi right crazy dem know seh mi appreciate dem. And nobody nuh twist nothing now and a go come tell mi seh, oh, mi treat unu bad. No, I fucking don't. Mi deh here a entertain unu. Sometime mi so fucking down. And mi see unu seh some bloodclaat things bout mi and mi a seh, ee, dem a idiot. I will never know much trouble mi go through. I will never know much people turn against mi weh close to mi. Yuh know what? Because a my downfall, my hurt, my loss. Enough people turn against mi. I will still hold it and still jump like a chick, man, bloodclaat chick. So when yuh waan tell mi seh somebody diss bloodclaat mi, mi nuh fi diss dem. A di fittest, a di fittest survive. If yuh diss mi, as mi seh, mi a go diss yuh 100 bloodclaat time, 'cause di way yuh mek mi feel, mi waan yuh feel back 100 time di way yuh mek mi fucking feel. That's just the long and short of it. Mi love bawl. Mi natural. When mi vex, mi bawl. It nuh mean to seh mi can't get on wid life. Yuh know? Diss back, yes, Winston. Winston, mi ever get up and diss nobody? Just get. No, I don't. So nuh stop. Drink some. Unu stop label mi. God know. God know. Mi seh bloodclaat. Suppose mi never tek everything fi joke and laughy laughy and crazy crazy. Unu da mad mi. Unu stop it. Leave mi di fuck alone. Leave mi. Mi, yuh know, unu bash mi go, unu bash mi come, unu. Even this morning, one woman message mi. And di things dem weh di woman seh bout mi, mi laugh, mi seh, bloodclaat. Dem people can just get up and disrespect people, can just get up and class mi. Woman, come cleanse mi. Like how yuh know seh mi stink, come cleanse bloodclaat mi, 'cause if mi stink, anything come after mi stink too. And mi originate di bloodclaat stinkness. So di stinkness weh mi originate, anybody weh come after mi stink too. Mek it work bloodclaat sense and mi, 'cause if under yuh stink and a rotten so, dat mean to seh anybody else weh from yah so go supposed to have blood. Di whole a unu stink over di bloodclaat. And yuh find dat as a lady to message mi and rude to mi. Yuh know mi do, lady, mi laugh, yuh know, 'cause mi deh here a do so much. Di amount a bloodclaat something mi a do from morning, a try get back and recover myself. See, mi still have runny nose, eh. Mi still a cough, mi stomach still a hurt mi, but mi feel much better. Mi eat two boiled egg from morning. And Lana mek a jacket potato. And that's all mi eat from fucking morning. And when mi hear di woman class mi, mi seh, "Bloodclaat." A so dis a woman yah a class mi, woman, mi have mi own problem. Mi a deh yah a rebuild myself. And yuh deh deh a class mi bout stinking. Tek di stinkness, girl, 'cause yuh grudge mi 'cause mi bloodclaat stink. But yuh weh a write to mi get stink too. So any bloodclaat body weh come to mi wid di stinking, unu stink, di whole a unu stink like Queenie. Bloodclaat. Unu nuh know fi run wid. Now mi stink now. Yuh nuh call mi and come inna mi DM and seh, "Queenie, mi a buy one ticket come a England." And carry go and stink yuh. Fucking jacker. So it show di people weh sad. Because even though mi go through so much obstacle and so much disagreement and downfallment and disgrace, grade, mi is a happy soul, yuh know, lady. Mi is a happy-go-lucky spirit woman, baby. Mi always peaceful inna myself, all when mi nuh peaceful wid yuh. So fi see yuh come now and yuh write so much something, I'm like, girl, nuh call mi phone if money ain't in it. If yuh nah carry mi go cleanse out mi rotten pussy, low bloodclaat mi. 'Cause how much time mi a go hear seh di pussy rotten? Why yuh have to still, today day, still a write mi bout di rotten pussy? Yuh think to man move yuh bloodclaat. From Queenie think every bloodclaat body think, unu move unu thinking bloodclaat. And mi a seh, Father God, a true mi famous. Mi hear Cicely, weh man name? Cicely. Mi hear Cicely seh him sorry mi famous. Mi nuh sorry mi famous a bloodclaat. Cicely, mi know it go, bredda. Mi hear di youth seh him sorry him famous. A class out dem bloodclaat. Oh! Wah! Mi glad mi crazy and excited. Well, crazy mother and bad already. Unu haffi deh tek mi and Bellevue now to bloodclaat. Everybody a seh, "Oh God, pray fi Queenie." Hearty boss. Yuh know weh yuh a go end up? Yuh a go end up like one madman downtown. Mi a read yuh, RT boss. Mi siddung, lie down last night and hear yuh a seh, "I wish mi di worst." But RT boss, a nuh mi mek yuh be Rolling Stone, get a no bloodclaat mask. Yuh get di man weh yuh want now fi fuck behind di bloodclaat screen so yuh can turn pan bloodclaat mi and wish mi fi be like Britney. Don't bloodclaat wish no bad fi mi. Yuh a go deh downtown, down a di mall, a walk wid yuh cocky deh a bloodclaat road. And mi tell yuh already, RT, if yuh pass yuh bloodclaat place wid mi, mi a go disrespect yuh wife. Low bloodclaat mi, right, dirty RT boss. Don't look no hype off a mi come wid dis up Nicki bloodclaat. Yuh hear dat? Yeah, right now, from di womb to di tomb, mi nah partial no bloodclaat body. But mi a go warn yuh, RT boss. Yuh a go turn one madman a walk downtown wid bare iron pan yuh cocky. Yuh mouth, and yuh a go walk and just have yuh cocky hang out and people stand up and look pan bloodclaat yuh, RT. Mi a wish yuh all di bloodclaat worstest, worstest. Fi yuh mad out to bloodclaat and a walk without bloodclaat clothes. How yuh siddung and come talk bout, and Queenie, di whole a wi live off a bloodclaat pain. Weh di man weh dem seh yuh fuck off, di dirty batty man, bloodclaat RT, and wi a ramping stinking man. Weh di likkle bwoy weh yuh go, weh dem seh yuh fuck off deh? Yuh nuh memba seh yuh have dat case? And mi yuh waan up and pan, and wi a come talk bout mi a go turn like Britney. Come suck out mi battyhole, RT boss. Yuh hear dat? True yuh have di man pan yuh bloodclaat phone. Yuh get, memba yuh hate mi fi di bloodclaat man, so yuh get di man now, so yuh can turn again. Move unu undercover, in cover, out cover, batty man, bloodclaat, and come suck mi bloodclaat battyhole, RT boss. Yuh too bloodclaat nuff. Don't ramp wid mi pussy. Batty face, RT boss. Don't ramp wid bloodclaat mi. 'Cause a one thing wid mi, nuh sell my bloodclaat soul, and mi nah look nothing from yuh dirty stinking RT. Yeah. Learn bloodclaat. Dat a who yuh a wish mad. A who yuh a wish bloodclaat bad, dirty man. Yuh nuh see seh yuh siddung deh every day, yuh a prove seh yuh a rassclaat spiritual bloodclaat. Remember yuh seh yuh cut out mi belly pussyhole. Yuh a gwaan like yuh have no powers. Mi have more powers than yuh batty man, RT Boss. Yuh hear dat? A years yuh a trouble bloodclaat mi 'cause yuh want di man. Yuh get him now. Nuh allow bloodclaat mi. Mi free. Bloodclaat single, and mi don't want to bloodclaat mingle. Stinking germs bag, RT Boss. Yeah. Mi hear yuh yesterday. And mi just seh, look pon da man here. Look pon dis dirty bloodclaat man, he's up on. He's like a rolling stone, get a no bloodclaat mask. Everywhere yuh look fi fit in pon somebody life. As a fucking spiritual leader, you should sit on your motherfucking throne. And people coming over and bow to you. Mi predict seh yuh a go walk wid yuh cocky a door, yuh a go turn madman and mad out, real bloodclaat madman. Nuh di bloodclaat deh. Your mouth nuh bloodclaat badder than nobody else. Whole a wi a bloodclaat human, so yuh wish mi bad, mi wish yuh pussy. Move yuh batty man, bloodclaat. Yeah. Wish another part now, mi member. Mi never member. Yeah, mi hear him yesterday. I hear him now, Queen is like pain. Queen is, let me tell you something. Yuh know nothing bout mi dirty bloodclaat. Yuh ever smell mi stinking pussy yet, RT Boss? When mi did cock up inna yuh bloodclaat, set yuh over rassclaat Spanish Town. Di pussy never, di rotten pussy never lick inna yuh bloodclaat face, RT. I am asking you a fucking question. Why yuh never join to dem and tell dem seh mi stink? Why di bloodclaat yuh siddung and tell dem seh mi a go turn like Britney? How fucking dare you fi predict weh yuh waan predict pon mi? RT, I waan Nikki bun yuh inna yuh bloodclaat house. I waan Nikki carry three man come fuck pon yuh head top inna yuh bloodclaat house. I waan to yuh, RT. Yuh wife must tired a bloodclaat yuh. She must sick di woman bloodclaat stomach. He's a scourge. RT, mi nah ramp wid yuh, yuh know. A dat mi haffi tell yuh, yuh know. Mi nah bloodclaat ramp wid yuh. From yuh call mi cougar, yuh know, every time mi talk to yuh, mi seh, memba yuh call mi bloodclaat cougar, yuh get up and just tek up inna my butthole and just start dig out my butthole so wid one bloodclaat dagger. Low bloodclaat, mi stinking RT Boss. Spice a look fi bloodclaat yuh. Yuh hear dat? Yuh dirty bloodclaat boy, yuh a go sue. Yuh not suing shit. Boy, mi a go sue. Yuh nah sue one mama bumbo bloodclaat. Gweh! Yuh batty man bloodclaat yuh. How dem nuh hold yuh yet? Drunk, huh? Yuh come pass my judgment? A dying fi dem lock up yuh nasty, dirty bloodclaat. To yuh. A evil mi turn. Yuh hear dat? Fire wid bloodclaat fire. Obeah wid obeah. Move yuh bloodclaat. Mi a obeah woman and a obeah back and a send back any bloodclaat ting weh yuh send to mi. Return to RT Boss. Send back to sender. Return to RT Boss. Send back to sender. Yuh nuh pure more than mi. I rebuke in the mighty name of Jesus. Cut and clear. Cut and clear all destruction. Yuh fucking Lucifer. Yuh nuh see one bloodclaat Lucifer. But mi call Dewey, yuh know. Yuh and Dewey waan fuck long time when yuh come suck out mi bloodclaat batty hole. Dat mi haffi tell bloodclaat yuh. Yuh come tell mi bout yuh call bloodclaat Dewey, but since yuh deh pon bloodclaat platform a come talk bout mi a go end up like Brittany. A dat yuh and bloodclaat di drunk a talk bout? Mi hate di whole a bloodclaat. Di only somebody mi nuh hate right now is myself. Mi hate unu. War wid unu dirty bloodclaat. Anybody weh trouble mi, mi a war dem bloodclaat. Yeah. Yuh think mi nuh hear yuh? Nuh nobody tell mi. Mi kneel down right at di bed foot of di phone and I seh, wow. Yuh know my bloodclaat deeds. Our team is not a fuckies. So no matter weh yuh waan talk seh to bloodclaat, yuh cyaan put no crocodile inna mi pussy, RT. And mi is not mi sibling. Yuh hear dat? Go tek set pon mi sibling, man. Low bloodclaat mi. What a dirty man. Yuh don't even know yuh own bloodclaat self. Yuh understand mi? Yuh don't know weh yuh loyalty is. Yuh don't know if yuh fuck man. Yuh don't know if yuh fuck pickney. Yuh don't know if yuh fuck child. Yuh don't know if yuh fuck donkey. Yuh don't know if yuh fuck dog. 'Cause yuh do so much fuckery dat yuh don't know what di fuck yuh fuck. Low mi, bredda. Low bloodclaat mi, man. How much more mi one can bloodclaat tek so? Low mi, RT. RT, weh yuh friend weh tek mi friend bloodclaat money fi go a Canada? Yuh a come siddung and wish mi bad. Did yuh tell di people dem seh yuh tek mi friend money fi go a Canada, fi get Canada visa? All now dem nuh get back dem money a Jamaica. Yuh friend weh name Junior, yuh weh seh RT a him boss, so yuh tell mi seh fi call bloodclaat Junior and send di money to Junior, and Junior seh a one next woman unu send di money. Yuh talk bout dat batty man RT boss, yuh want attention, so yuh get attention deh. Did yuh tell dem? When mi and yuh a par last year, December, and yuh seh mi and yuh a go go a Canada. And mi pay di man dem, pay dem money and give dem money. Yuh friend weh name Junior, yuh talk bout dat RT, mi tell yuh how people is, yuh know. Mi tell yuh how people is. Di man nuh get back him money. Di man nuh get no visa, him nuh get no interview, no scammer. A one thing wid mi, yuh know. Nobody cyaan tell no lie pon mi, yuh know. 'Cause before mi mek unu tell lie pon bloodclaat mi, mi talk first. Nobody cyaan tell no lie pon mi. Mi too big and bold and bad. RT, and mi nah tell no lie pon yuh. Di man weh name Junior, when mi give him di details, mi have it inna mi phone, see mi don't bloodclaat start di wrong fire, yuh know. 'Cause it look like yuh don't remember. But I know 2 months ago or so, I said, she said, "RT, what happen to di people dem money?" And yuh seh, "Yuh never call di man." Mi call di man 100 time and di man a give mi story. So wah gwaan wid di people dem 50,000 Jamaican dollar? RT boss. Every time Junior, hey, mi wi diss unu, yuh know. Dat mi haffi tell bloodclaat unu, yuh know. Mek di people dem get dem money, 'cause a my batty a go twit twit, yuh know. God bless bloodclaat mi to mama pussy rassclaat. Why di man not even mek no problem to mi wid di money? But mi a ask yuh, RT, yuh siddung and predict now. Wah a go become a mi and a wish mi bad? Did you remember? A weh mi next phone deh? Did you remember? Wid di scamming weh yuh seh yuh get visa fi bloodclaat Canada. All now mi nuh get no visa either, yuh know. But mi did done seh mi nah got no bloodclaat visa. Mi never want yuh visa. Mi a dad, yuh know, RT. Memba from di John Crow come back, mi tell yuh seh mi nah go no bloodclaat weh wid yuh, RT. Mi a dad's bloodclaat there. Mi stand up to mi words and weh mi believe inna. My belief, not none a bloodclaat unu believe. And yuh tek di people dem bloodclaat money. And true yuh hear mi nah argue, yuh siddung have convocation yesterday, a come talk bout Queenie a go mad like Britney. And Queenie used to pain. Mi never know seh something weh yuh siddung and mi and yuh grow, yuh know mi childhood. What yuh used to, RT? What torture yuh mother torture yuh from yuh likkle bit when yuh 11, RT? Yuh tell dem seh dem torture yuh for, 'cause yuh was a evil motherfucker. And from yuh 11, dem a torture yuh. RT, leave mi. My bloodclaat closet, mi nuh wait for nobody fi open mi closet fi mi, RT. 'Cause mi like to be bloodclaat seen, so mi open mi own closet, RT. Speak to mi. What kind a fabricate yuh can fabricate pon mi? Or what kind a bad yuh can wish bloodclaat mi? Yuh a go walk like one mad bloodclaat man wid yuh cocky out a door and bare wire pon bloodclaat yuh. Wid yuh ear stiff like a jackass bloodclaat can talk to mi, RT. Talk bout people dem Canada money. Mi nuh like yuh, yuh know. So nobody think seh yuh hear mi seh laugh. RT, mi never waan fuck yuh yet. Mi always tell yuh seh, RT, as handsome as yuh bloodclaat is, mi nuh attracted to yuh, 'cause mi nuh trouble wid mi pussy. Yeah, mi have di key fi mi bloodclaat kitty. And all who tek man a lift up put up inna bloodclaat dat. None a unu cyaan tek no man lift up put inna bloodclaat this. Yuh hear dat, RT? I don't like you. Learn that. So don't think fi one bloodclaat mi tolerate yuh. There's a difference. But pussy, mi nuh like yuh. Yuh cyaan tame mi. Yuh hear dat? Mi fight yuh, RT, mi dat. Mi lick out yuh bloodclaat. And it nuh good when man put di hand pon yuh. So yuh better love bloodclaat mi. 'Cause mi is a different woman. Yuh hear dat? Mi fight yuh and grab yuh bloodclaat balls. I'll bite off yuh bloodclaat balls, RT. Sometimes when that people love mi. Love mi. Yuh hear dat? Dat mi haffi tell yuh. No bloodclaat. Sick stomach, man. Sick bloodclaat stomach. Yuh nuh know when fi hold yuh composure and kick back and, yuh know? Yuh deh deh wid some likkle fly batty argument, like some big careless. Yuh know when fly deh a yuh batty? Like, Yuh know some big careless fly? A seh yuh come like some big bloodclaat careless fly. Yuh nuh see how much mi a go through and still deh strong and mighty as a bloodclaat queen. And Nikki reach fi mi. Yuh nuh think dat is a good tek inna life? Yuh bad-minded shithouse. Memba yuh mek Kartel nuh pay mi nuh mind, dirty bloodclaat RT boss. Cause when mi nuh look di likkle bloodclaat attention and tell RT come help mi, mi hear yuh talk mix up, yuh come over deh come class di bloodclaat man. And mi seh, RT, stop it. Yuh bantan fi di man even seh hi to bloodclaat mi. Nasty bloodclaat RT, yuh bad mind, enough people don't know. Hear why mi know di bad man bad mind. All along, mi woulda never put bad mind pon RT. Hear wah RT seh now? Like him seh, Queenie live off a pain, and when she ready, she get up and seh, "Girl power." And she get up and she deh pon, so mi never know if mi a go through bloodclaat pain and get up and seh, "Girl power," crime. Or harm, is a harm. Because mi get up and mi have mi team and fi come out and seh, "Girl power." So wah yuh want mi do? Stay inna di house and hide and stress and depress. Mental health lick mi down. And then it would be okay. Yuh bad-minded, RT. And a yuh alone bad mind mi. That's why mi know seh, Queenie, hold yuh mouth, yuh know, Queenie. Hold yuh bloodclaat. Queenie. Queenie! Behave yuhself. Yuh understand mi? Low mi. Yuh hear mi? There comes a time when yuh need a certain call. Yuh see mi inna mi glory? Yuh see mi get mi bash? Yuh see all a dem come out and all who test mi, mi low dem. Wah yuh come yesterday and mek? Ref mi. And Queenie sad and she travel, she live by pain and some fuckery di man deh deh a talk and mi a seh, hear dis blood, Nikki must deh pon one man cocky and lick out him bloodclaat butthole, meanwhile to bloodclaat and a bump. Don't mek a diss yuh bloodclaat wife, RT. Cause mi nuh know yuh get up and trouble bloodclaat people. A weakest bloodclaat part mi a go for. Yuh wife. Right now, Nikki supposed to a bump pon 10 man bloodclaat cocky like di gyal weh did a work at di prison cell. And one man a video her. Move yuh bloodclaat. Yuh waan watch people life? Go find yuh spoil bloodclaat wife. Yuh hear dat? Low bloodclaat mi. Mi a widow. Bumbo hole, come suck mi. Bloodclaat. Yuh know she seh mi a widow already drunk her. Wah more yuh bloodclaat want? Wah yuh want do? Murder di widow too? All if yuh get mi fi kill bloodclaat mi, yuh da poison bloodclaat mi like di rest a dem weh waan poison mi. Memba a long time dem a threaten bloodclaat mi, mi a get threat bout poison, yuh know. And when mi draw back bloodclaat, mi poison every bloodclaat ting. Di bloodclaat don't know. Mi nah justify nothing to nobody. From di tomb, from di womb to di bloodclaat tomb. An eye for an eye and a tooth fi a bloodclaat tooth, RT. Mi a war pussyhole. Yuh hear dat? Just so yuh come wid yuh words, words powerful, bredda. And when yuh sit down and hear people wish yuh dem tings deh publicly. Again, RT, mi and yuh a go back down di road. RT, mi never smell yuh balls yet. And mi never tek mi rassclaat teeth and nip out di bloodclaat hair dem outta yuh butthole, RT. Mek wi talk nuh, man. Kinda argument dem yuh sit down a talk. Eh? Yuh get weh? Yuh get weh? Yuh get weh yuh want fi all these bloodclaat years? So yuh can tek bloodclaat press or whatever mess yuh bloodclaat mek fi come bantan mi, dirty bloodclaat battyman RT. Mi hate yuh. Bloodclaat. Mi 8, 9, 10 and 15 bloodclaat yuh. Gweh! Bloodclaat low mi, man. None a unu bad wish cyaan do mi nothing. But mi haffi trample some a unu. Yuh di dirty man. Yuh waan hear him call mi inna di hospital, "Queenie, yuh alright? Queenie, everything good?" Yuh waan mi come and see him? Mi seh, "RT, yuh cannot come." Mi should even call yuh, yuh know. But yuh know wah? Yuh reach out to mi and mi appreciate dat. Yuh disgusting. Yuh fucking dis, and a call mi a tell mi bout, oh, mi and Dewey did deh pon phone, yuh know. Oh, so unu deh pon phone and discuss how much bloodclaat ticks inna mi pussy. So yuh know how much silver ticks inna mi bumbo rotten hole. So yuh can get back, come back, come chat bloodclaat mi publicly, sit down and chat and wish mi bad. Liar bloodclaat hell, cause RT, cause all now yuh never wish know seh mi belly a cut out. And when mi belly done bloodclaat cut out, hear nuh? Mi did seh Queenie a go sick. Anybody can seh anybody a go sick. Yuh shoulda tell mi seh mi a get a big 10-inch bloodclaat cut from mi belly right down to mi pussy, right to mi pussy split right yah so to bloodclaat, and God pull mi through dat. A wah happen to unu? Dat is a seven rise and seven fall situation, mi. And so mi strong today, dear. Father God give mi back every strength and every power. Mi come back bigger and stronger. And yuh see dat, and so dem plot mi, class mi, tell how much in bloodclaat lies on mi, discriminate mi di wickedest way, and mi stay so. I still hold it like a G. And yuh still a come add to it, bredda. Where is Nikki? Where is your lawyer, Nikki? Come sue bloodclaat mi, Nikki. 'Cause a must seh di bloodclaat grey pussy dem yuh a go sue mi fa. Come sue mi fi yuh dirty undercover bloodclaat so-called husband. Come sue mi. Mi tired a yuh dirty bloodclaat. Go kill yuh bloodclaat self, RT. Go murder yuhself, pussy. Yuh think it nice when yuh a siddung a wish fi mi? Go murder yuhself, batty hole, crutches, bloodclaat dear. Murder yuh bloodclaat self. You's a nuisance. You's a menace to bloodclaat society. Yuh can't even buy mi out. That's how great mi is. No matter how much millions yuh have, RT, yuh can't buy mi out, 'cause mi nuh tek buy out. So there's no way yuh can conquer mi. Because mi is mi own independent person. I've got my own thoughts, my own vision. And see if mi seh mi a lap up wid something, mi a lap up wid bloodclaat dem all when it a squeeze mi. All when mi a get squeeze, mi a lap. But mi haffi mek da bloodclaat lap up choice deh. Nobody cyaan mek no lap up bumbo pussy bloodclaat choice fi mi, RT Boss. So yuh gwaan go lap up and fuck wid one undercover bloodclaat batty man. Gweh! All these years a dat yuh did a fight mi fa. That's why all on a sudden now yuh a wish mi fi get mad. 'Cause yuh get yuh comfort zone. Don't mind unu. Mi obsessed with myself. And that's the beauty of the fucking queen. Di way mi obsessed with my bloodclaat self. When di problem happen, mi seh, "Bumboclaat." Yuh see, all Thursday when mi in yah sick, mi think mi did a go mad inna dis bloodclaat. And when I call di ambulance, and no man a tell mi one bag a rub, call 111. Mi seh, "Eh, mi a go show unu name bloodclaat. When dem come yah, mi nuh deh yah. Ah, go suck unu mother. Then none a unu can hold mi down and wish mi bad. And TRT, a ambulance mi call inna dis, and when dem tek bloodclaat long fi come, when dem come, mi nuh deh yah. London seh, "Mommy, did you call ambulance?" Dem reach Landy. Seh if mi did a wait pon bloodclaat dem, mi nuh dead. Oh, see mi today day, mi drench mi bloodclaat self garlic, lime, ginger, and honey. A di bloodclaat day, RT. Yuh know mi struggle mi go through inna life as a big woman. And mi hold it. And fi see, yuh waan come tek out yuh bloodclaat problem. A problem yuh have and cyaan talk. 'Cause mi nuh understand why yuh get up and tell people seh, "Mi a go end up like Britney." How dare you, dirty man? Wi a teach people bloodclaat people fi reading and then yuh just do wriggle mi diggle, wriggle mi bloodclaat dat. Mi a bigger bloodclaat spiritual woman fi yuh, calm, wah yuh name? Yuh hear dat? Mi a bigger spiritual woman fi yuh, but mi nah practice dem things deh, RT, a nuh my time, a nuh my speed. Mi get natural rassclaat vision, RT. Yuh hear dat? So mi nuh haffi do wriggle mi dis and guess mi dis wriggle and perhaps not fi impress people. There's a difference. Yuh haffi sell yuh bloodclaat soul fi get one money. Fuck you. A who yuh a tell fuck you? Mi? Don't mek mi block yuh now. Mi a rude to? Don't rude to me. Just let me rude to RT. Nobody don't rude to me, yeah? Yeah, he's rude. Yuh know, him glad yesterday when di way mi sick yesterday, 'cause yesterday di last night sickness, and mi a seh, mi nah go answer dat man, yuh know. But a true mi sick. Seh mi a talk a while ago, memba him a answer him. Big draws. How have on big draws? A big draws dat seh, no, it's not a big draws. It's a nice panty mi have on. big. A likkle bikini panty dem, likkle seamless. A somebody trouble mi drawers? Who have man problem? RT have man problem. Yeah, he does. A man problem him have, him waan tek it up pon mi. RT too nuff man, him nuh understand himself. Him nuh have no boundary. Yuh know, yuh waan gi him a bring in and gi him likkle honor and something, and I deal with this man so fair and respectable as well. And then it's like him waan deh one side, like him waan join the bandwagon. How yuh work out that, bredda? Yuh supposed to empower mi dutty batty man, undercover bloodclaat batty man, RT boss. Weh day mi and Miss Bling deh pon live? Pon Miss Bling live. How yuh reach yah carry mi back down? Hey, yuh nuh different, though, yuh nuh just, mi hear unu a cuss, unu nah do nothing. The whole a wi a do bloodclaat this fi views. The whole of us is doing it for fucking views. Because if mi siddung right here so by myself right now, I talk to myself right, and nobody nah watch mi, mi a come off. So what the fuck unu do it for? Nuff a people hear. Weh mi come pon yah so for? Nuff a people see mi and hear mi. Duh. Mi hate the man, yuh see. Mi know God mek mi can't hate people. As much as mi seh, mi nuh have a hateful heart, yuh know. The man just coming like, yuh know, some dripping pipe when yuh lie down and yuh hear the pipe, the pam, pip, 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 and it annoying. A so RT annoying. RT, low mi mek mi rehabilitate myself, 'cause mi nah kill myself, RT. Mi nah put no bloodclaat card round yuh so, bredda. So if a that yuh waan fi seh, yuh read mi, and it come true. I rebuke, and last night when I hear him, I just kneel down right weh mi lay down and have the phone, and I seh, "I rebuke you." And I return to sender. No weapons formed against me shall prosper. Right there and then, I send it back to you. Yuh disturb, man. Yuh disturb. Yuh don't know if yuh a obeah man, yuh don't know if yuh a pastor, yuh don't know if yuh a batty man, yuh don't know if yuh a clappy man, or if yuh a fatty man. Move yuh bloodclaat and mek up yuh mind, then yuh can talk to mi. Drunk crow. Low bloodclaat mi, man. When unu see strong woman and strong woman a prevail, yuh know, as a man, weh yuh encounter with mi so many times, and if yuh see mi pon the live, mi seh, "RT, wah gwaan," and give back yuh likkle respect. How fucking dare you? Remember years yuh live fi mi and RT. So all when yuh come and mi and yuh did a go out a work, mi did a work, and yuh pay mi mi three fucking bills. And mi four bills. Work mi a work fi mi honest bread. Yuh hear that? Nothing behind bloodclaat it, RT. So mi nuh understand. Why? Low mi. Low bloodclaat mi. Yuh a go a rassclaat. Queenie, yuh a go a Grand Cayman. Bad mind. He's a bad-minded man. But yuh nah go see seh RT bad mind. Him bad mind Miss Bling and him bad mind mi and him bad mind Spice. He's a woman bad mind man. That's why yuh text it pon Spice. And mi always tell yuh seh, don't call the bloodclaat woman name when yuh deh pon my live, 'cause mi feel funny. Mi a woman. I always wait till yuh come pon mi live fi dog up the woman. But true mi bad and mi can't tek it, mi just, but I don't like it. And then yuh come and come wish mi bout mi fi turn like Britney. Move yuh bloodclaat and leave Britney. Britney have life. She have life. Everybody cannot behave the same way. You, of all the person, should not discriminate nobody called RT. Because yuh almost lose yuh bloodclaat soul and the world accept yuh back. I mean, yuh waan start pon a wrong bloodclaat somebody. RT, mi tek mi pussy and skin it upside it bloodclaat down, RT. And seh, "RT, come stay." RT, don't fuck with mi, RT. I fit it, I fit it, survive. That's why mi survive, 'cause mi fit and strong and real. And mi nuh need no bloodclaat body fi help mi. The whole a unu a cook up likkle, likkle. Unu have unu congregation. A so mi powerful. A so mi powerful. Anyway, yuh can't keep yuh bloodclaat mouth, yuh call and tell mi bout yuh and the man lock phone. And then all of a sudden yuh turn pon mi. Boy, yuh different nuh bloodclaat. Mi know. If mi a lick bloodclaat ass to bloodclaat, mi a talk. Yuh nah tell people seh yuh a lick out batty hole called Low bloodclaat mi, man. Unu mouth. Unu poison group a bloodclaat mouth. Unu bad wish. Unu bad thinking. None a unu bloodclaat bad thinking cyaan come cross my rassclaat liberty and my worth and my value. Whatever mi fi get inna life, none a unu cyaan stop it. Yuh hear dat? So yuh know, why yuh nuh call mi and congratulate mi? A seh, Queenie, mi see seh Nikki seh she a go do a song wid yuh. Mi nuh hear from yuh, yuh know. Bout none a dat, yuh know. Oh. It just show yuh it is. But yuh cyaan over deh tell di people dem Big Big Sunday. Dat was your topic, Big Big Sunday. A how mi get up and seh girl power. So mi a seh, den RT, a something offensive mi do fi dis, a something wrong? It's like mi all a question miself to bloodclaat. A seh, den a something wrong fi seh girl power? Di man siddung deh and mek it look. Look how dem paint mi fi mi bloodclaat mad woman. Look how dem come talk against bloodclaat mi. How mi a wicked and mi a liar. And mi hold it stay so. And yuh still gone back down fi bring mi down. When yuh see Nikki come and catch mi up so. And seh, bwoy, Queenie, mi like di idea deh. True Spice nah gi a collab. True Spice nah give yuh no, mi nuh business if RT love mi. Mi nuh business love, yuh know seh love di, mi love myself and God love. I don't care zero who want bloodclaat love mi. Mi love myself. Yuh seh love do mi? I wonder if yuh seh love do mi. You see if you love what love done to me, or you don't see? Well, if you don't see, let someone fucking tell you. Mi nuh waan hear one mumma bumbo bloodclaat bout nobody love mi. Mi love myself. It's a confusion. God is love. This love something is a confusion. And mi think mi pass di confusion bloodclaat stage. Mi nuh waan nobody tell mi one. No, but nuh lie. Yeah, man, love dead, man. Fuck dat. Love. No. Mi think from hear di woman seh, and him love her. Mi seh, mi think from dat it scare mi. Mi fraid. All along mi a fight fi love, yuh know. I just see how dem come and done bloodclaat mi and tell lie pon mi and siddung and fix mi, yuh know. And den a go seh love. And mi a seh, wow, dem would waan see dat di somebody deh hate bloodclaat mi. Because if mi hear seh yuh love mi and yuh do mi so, dem suppose it hates mi. There you go. So, RT, remember, I work for my platform. Wherever I'm at now, RT, I work for it. Mi nuh fight nobody, nobody nuh bring mi, nobody nuh build mi. Mi build mi. Mariah Crazy dem support mi. There is a difference. Mi build mi. Yuh understand mi? Yeah, man, leave mi RT. Apart from mi friend RT, man. Jesus Christ, RT. RT, nuh mek mi dead pon yuh dirty bloodclaat, RT. RT, mi survive di biggest bloodclaat warfare inna mi life. Yuh hear dat? Mi survive it, RT, and when mi feel my brains inna dis a lick. A God, so Father God, cover mi and give mi strength. Unu know wah mi a go through inna summer when unu hear mi a study? Build myself. Nervous nights. Heart leap. Pussy leap. My streams. And I rebuild myself until this big dirty hurt buss last week Sunday. Mi never ever see dat coming, yuh know. Because mi feel like seh, well, mi put in divorce and all is well now, Queenie. And